Temu kitai enggau Tony Aling Family Channel. Nama ambai dek? Ka meda nya. Ka meda. Ka meda pot nya mabui. Nya ambai dek. Mabui ka buking. Pot baru. Manah pot baru. Ah. Baru banyak. Muda baru tu dah. Pot muda baru. Register dah booking dah ngamai ya. Udah datang sudah, udah kena udah kena test drive. Tu si kena test drive. Ti ka nguji ka nya. Tegap luar nya. Dai ba oh brother Perodua. Perodua Sibu. Mabui ka mabui ka ngambi port. Nya ka mbai iya. Wow. Dah saya tarik. Saya masuk dalam. Nanti nombor giliran. Cuaca kepanasan mak boi cuti sehari tu. Bisi enggau kitai bekaban. Dia bisi plat enggau aku, bisi plat rumah boi dia. Mayuh orang. Dia bisi Atiba. Atiba enggau Arus showroom. Atiba bekilap Atiba. 1.0 tapi iya turbo tu tiba tu. Enjin iya turbo. Okey kala kita kitu enda enda kita nguji kopi. Okey. Self service free service tu. Sengka mabui. Ngirup kopi, kita bisi kopi. Kopi gaga kita din. Ha? Nyen deh, din. Sebih dempo ujung. Ha? Ka deh. Weh. Kitai ditu ba enti ten kitai. Bisi perais kopi barai orang. Prinsip servis dia. Namu nama enda ngawa mabui aja. Bisi urusan side. Oi agi bisi urusan, agi bisi urusan da. Mana mana nombor dia ni. Oh, nombor. Nama? Ha? Nama eh? Tanya dia. Bateri. Hari kami ditu uhh cuaca nya mendung. Uhh lemai tu mendung nadai panas uhh. Tadi bisi panas bisi mega mesi-mesi. Tu bemua lemai tu uhh bemua hari. Hari kita manah bakih manah hari kita deh madai uhh tu mah gaya hari kami ditu. Mabui dia ke ngaga tuai lagi kita meda mabui au. Milo. Milo. Hei, santai mak Milo dia. Milo santai. Tai meda mabui kin. Tinduk, tinduk. Tinduk dom. Okey, kita meda no pengawa mabui. No pengawa deh. Ngaga tuek. Proses membuat tuek. Ngaga tuek pulut. Ngaga si manis dulu. Tu si pulut tadi dipanduk ke malam tadi. Udah nya dicelap ka aku. Udah celap campur enggau chiping. Chiping kira kena gaga dapat nama nya campur ku ditu setengah kilo. Dah gerami dek pulut tu. Ha? Dah gerami dek pulut tu. Dah gerami ditu dulu. Tinggal ku keluar tadi. Dah simpan dulu ditu tadi. Dah simpan ku chiping dulu. Ambil sebati. Chiping tanya nya tuang nya tai chiping dulu. Dah dah tetap chiping dulu tu. Jari basa unya dulu kitai. Nemu mustahil orang ai aku ketok tu nadai orang ngajar tu empu nemu. Proses membuat ai tapai ataupun ai tuak. Tu tu cara aku enda nemu cara orang lah. 20 lebih. 20 lebih berapa eh? Sekali aja udah masam apa. Kelia. Suba aja nya maya. Ciping lah salah siping. Masalah ciping nya suba. Tu nadai nya nadai kala. Ya, nadai kala. Banyak belama. Tapi belala belama orang ngirup. Enda kala enda kala ngilah hari 31. Satu belalu ambil belama tu. Enda kala bisi lalu. Nadai belalu. Tu nadai penting ku tu. Nadai tu ku udah udah tu. Pama ka dek engkeh dek. Enda penting. Buah limau ka disi nya suba. Nadai meh penting. Asal asal ku rasa tu laban tu asal cukup ciping. Cukup ciping cukup gula cukup pulut. Pulut tu sepatut mesti ka mayuh. Diatu tok ti nitih pia 5 kilo pulut manah nya. Ai kurang kurang pulut ai mayuh ndai amai tawa. Nya mayuh chipi kurang pulut. Nya mai pulut mayuh. Enti ka mayuh pulut, pulut enti ka chukup chiping chukup. Nadai ba kelia enda tikai. Kena engket tau tikai nama kena ku kitai tikai. Tikai bemban. Tikai bemban tikai nama nya tikai senggang kena suba. Tikai senggang. Kitai nyendia tau ngena plastik aku tu nadai plastik ngena plastik ngena kambut tau tau nya. Pulut ku tak. Berapa kilo? 3. 3 kilo pulut tepuk eh ciping. Sekilo setengah kilo kena ku ngerami ke dulu dah nya manding ila. Setengah kilo nya. Berapa kilo semua eh? Sekilo lah. Setengah kilo tambah setengah kilo. Ah. Tu kitai nemu aya ke tau kayau. Kitai nyampui Lalu gerami ke dia. Ya. Nya. Enda kami tu beresi. Nya tu tadi udah di blender aku, aku enggai nutuk iya. Enggai kelia tutuk meh tu. Kitai ditu laban iya enggai enggai lelak tulang. Blender. Cuba nadai blender. Gerami tu tu gerami tu magi. Bisi nguna lalu champur gula. Ka ka. Ka. Ngambi gula asai je ne lalu manis. Kira setengah kilo. Pok kiak pakai. Pun ada yang kah ba oh tadai ba pinggai engkah ke bepetik tu. Takut pinggai nya belenying. Au. Dia habis ya punya. Belenying nama manah. Tuak kitai mesti ka beresi. Ai mesti beresi, mesti engkuas iya. Seh kena kaban nya masu ai. Mesti ka beresi, ai mesti ka beresi. Ambi kitai ngirup iya nadai masalah. Nya neh plastik. Tanya nya. Belah belah dua. Sip setiap baru dia. Nama lauk ati ngagai dia? Tu manah ge tu laban tu kena nya tadi. Nya tau. Nama lauk ngagai dia? Sardin. Sardin ja. Ngai tulang. Pegila nak kerja ga. Saya tu nak kerja. Un. Ha didik wan. Nadai. Anak tu nadai ga nadai da pincin dah. Pincin apa? Pincin anak tu. Kitai bisi meh pia ditu tapi kit tua ma buai enggai on kediri. Tapi enda iya mai on kediri. Lama nadai tu. Nyuka sebulan nya dia. Bisi orang ulih on kediri tapi nama buai enda ulih. Enda ulih on kediri kitai. Merinsa enda. Ti lagu bisi ditu ulih lagu bai ku. Lagu enggai lagu nyunggai kitu. Oh lagu nyunggai kitu. Lagu keja lagu pubuh yan ku nya tadi. Oh. Tu burian ku. Ti ku makai sigi belauk tu ja ku. Si kelawak ko berian tau. Maya makai batai kelawak. Dah makai simpan. Ba pun nguntin ti nya plastik. Kena iya nyengkabung. Kut. Ngam ngam. Tapi singit kedai plastik nya. Ciping nya beh singit ke mimit. Okay nya. Sengkabung nama seh enda tali dia. Tali tali kena nancak. Okay. Dah tanya. Tudung. Tudung. Awak ke 2 minggu. 2 minggu. Baru ngirai ya. 2 minggu atau seminggu lah orang kat jampat dek seminggu. Itu ya udah bisa ai manis, dia jadi asid manis. Tau meh iri. Dia apa mak? Okey. Tanya din tinduk. Tinduk dom. Kilo tu setengah kilo. Oh, nya setengah kilo bedau. Kena ngeramai ya. Manjing ila. Kena manjing ila tu. Simpan dulu. Enti bisi panah beli baru. Udah betul rangkai tu kan nyeli baru. Simpan. Ngarami pecel. Sisi mengemas. Ah, nya tadi lap dah dekat. Hmm? Ya. Piang nya tadi. Okay, anak nak ingat. Okay, anak ingat. Like, comment and subscribe channel Anthony Aling Family. Bye. Bye. Kemaya pansut pot dah. Pot Ranger. Apa?